Yiëë bi jɛ Kuɔl Nɛŋ no̱o̱n luc dee jɔk Bor Kuɔl Nɛŋ yiëë bi jɛ. Kuɔl Nɛŋ ba käp ni tädi lɔw a Kuɔl Nɛŋ ba käp ni tädi. I̱ Kiir wiaa Kuɔl Nɛŋ, Kuɔl Nɛŋ copä a Kuɔl Nɛŋ copä. Ci Kuɔl Nɛŋ rɔ nyɔk yar piny. Karɛ Nuɔrɛ kɔn tia piny lubath Nuɔrɛ. Wa lubath Nuɔrɛ malɛ. Dawä mal ma di lubath Nuɔrɛ, lubath Nuɔrɛ a biakɛ ba Kiir käp ni tädi. Ɛŋä riɛŋ Bar Kadhal bä garä a wil wä jiök garä ba Kuɔl käp ni tädi garä. Cɛ wä Kuɔl Nɛŋ nyɔk rɔ riŋ ni Bar Kadhal. Ci Kuɔl Nɛŋ keri ben bakɛ yi lunh bakɛ kuɔr ɛŋu. A ca thar käp, ca thar Jubɛ käp. Cɛ thiek kɛ luri in duɔ̱ɔ̱r. Ba käp tädi Kuɔl Nɛŋ. Ɔ ba yek ba kɔn käp in tädi. Kä ba ŋu lɛl Kuɔl. Cɔl na Bor, cɔl na Bor. Ca na jɔ cɔl Bor. Ca na jɔ cɔl rɛy lɔkä. Ca kɛ jɔ luɔc jɔ ca guɔ na guɔ run. Guɔ jɛ cu Bor minan. Kä cɛ rɛr piny. Ɛn thiaani mɛ guɔ jɛ cu Bor wä run kä cɛ rɛr piny. Yani tha̱a̱ŋ guuk kä ya da̱a̱ ni dee wä rɛy lɔkä cɛ cu Bor kä ca nyɔk rɛr piny ca rɛr Jubɛ. Cɛ Puɔl Nɛŋ nyɔk jiök kön tɛyar, kön tɛyar Puɔl Nɛŋ wärɛ riŋ kɛ garä Bar Kadhal. Kɛ juni puli majority. Kɛ juni puli majority garä yɛn puli majority garä ba käm tëëdun garä puli majority. Dee kɛ puli majority kam, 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 kam ba käm te di pany garä biakɛ, biakɛ, biakɛ a yɛ puli majority. Ba kɛ käm kɛn Salva Kiir tëë wi̱cɛ puli majority. A biakɛ, biakɛ puli majority. Biakɛ, biakɛ kɛ pa̱a̱tkun. Biakɛ kɛ pa̱a̱tkun. Kä jalɛ nɛ riɛŋɛ thi raan thurua riɛŋɛ, riɛŋɛ, riɛŋɛ. Ba yɛ bä kuec jal biɛnɛ kä Jubɛ. Riɛŋɛ, riɛŋɛ yɛn puli majority. Ba yɛ bä kuec jal biɛnɛ kä Jubɛ. So jɛn i̱ tuɔɔn ɔ walɛ. Kɛn broken news kɔn i̱ ci tuɔɔn walɛ mɛ. La bɛ wä Kiir jɛn ɛ wi̱i̱ kä tadi mɛ. Kui̱ ɛ gua̱a̱m bɛ wi̱c ɛ riɛth thi̱n. Kiir jɛn ɛ wi̱i̱ kä. Kui̱ ɛ gua̱a̱m bɛ wi̱c ɛ riɛth thi̱n ruac kɔn tadi pany. So cɛ ŋuac kä puli majority. Bɛ kä wä nööŋ. So muɔ̱yäŋä kɛ tham, muɔ̱yäŋä kɛ tham gat maar, muɔ̱yäŋä kɛ tham nyiee maar, muɔ̱yäŋä kɛ tham nyiee maar, muɔ̱yäŋä kɛ tham. Muɔ̱yäŋä kɛ tham manɛ White Army, muɔ̱yäŋä kɛ tham. Manɛ tham, manɛ tham, muɔ̱yäŋä kɛ tham. A muɔ̱yäŋä kɛ tham. Jɛn tɔ̱ aŋ luny jɔw. Ɛ jɛn a i̱ ɣöö bi̱i̱. So jɛ nɔnɔ. So nɔnɔ ca cäp thar Jubɛ ko̱ mëëdan cɛ jiö thar Jubɛ ɛmɔ. Wun tiɛɛr rɔ thi̱n ba kilin. Cɛ jiö thar Jubɛ ɛmɔ. Wun tiɛɛr rɔ thi̱n ba kilin. Cɛ jiö thar Jubɛ. Tiɛɛr rɔ ba kilin. So jɛ lar yɛ nɔnɔ. Jubɛ ji̱ luɔth ni guam ni nɛ. Kä north side. Kä east side. Ji̱ luɔth ni guam ni nɛ. Kä north side. Kä east side. Ji̱ luɔth ni guam ni nɛ Jubɛ. Jɛ bi lar yɛ nɔ. Ji̱ kɛ riŋ wä run jɛ dee yɛ nyɔk ɛ dääk. Dee naŋ rɛy lɔkä. Kɔn kuth thɛk ɛ cap kɛ ni dan dee jɛ dee jɛ. Cɛ biɛl pam cɛ wä ral, cɛ wä lal, cɛ wä lal rɛy lɔkä. Dee di pay biɛl pam ba nyɔk loc nɛ rɛy Jubɛ. Kä dee biɛl pam ba naŋ ni Bar Kadhal. Ɛn ɛ wä Puɔl Nɛŋ kɔ. Ca biɛl pam ca naŋ Bar Kadhal lo̱k arä. Wa lat ɛ dhɔr kua̱r kä Bar Kadhal wa muc ni ɛ kilin. Ɛ wa li̱k kä Bar Kadhal bɛ wä tɔ̱ɔ̱c ni cieen ɛ dhɔr ba naŋ ɛ Kiir ni te di pay in dhɔr ɛ Bar Kadhal. Kiir ɛ ba rɔ waw ni. Jɛ Puɔl Nɛŋ, jɛ Puɔl Nɛŋ rik ni waw, rik ni waw, riɛl i̱ cieŋ kä waw kɛ bä ri̱ŋ kä waw. Puɔl Nɛŋ, Puɔl Nɛŋ rik ni waw, rik ni waw. Puɔl Nɛŋ jɛ rik waw ni wä run kɛ wee waw. Kɛ wä ba dhɔr kua̱r kulɛ wä rial kä kuäär yɛn ja̱a̱ŋ. Ba dhɔr kua̱r ja̱a̱ŋ kulɛ wä rial kä. Ba dhɔr kua̱r ja̱a̱ŋ kulɛ wä rial kä dhɔr Salva Kiir ca ba wee kɛ waw Salva. Mi ɛn in kɛ waw run kɛ bɛ niɛn kɛ waw muɔlä. Salva ci kɔ wä ni Puɔl Nɛŋ, ci Puɔl Nɛŋ wee kɛ waw. Puɔl Nɛŋ wee waw walɛ wee ni wee lat ɛ biɛl pam kɛ waw. Ɛ biɛl pam ba nyɔk ɛ rier, ba nyɔk ɛ rier kɛ Jubɛ, ba nyɔk ɛ rier, ba nyɔk ɛ rier Bor ba naŋ nɛ waw biɛl pam. Arɛ pɛm ɛ gɔaa mɛ te dinɛ. Wunɛ bɔŋ. Ɛr nyɛ yieen. Yithɛ ɛr Meri. Muthɛ. Arɛ Muthɛ kuɛ man gal arɛ kɛ ciör man gal, ciör man Parwek Muthɛ gal. Ciör man Muthɛ yɛ Parwek gal luaŋ kɛ ciör man Muthɛ. Amäni man wurɛ mi yɔalɛ ɛ garɛ mɛ cɛ Parwek mɛ garɛ. Man wurɛ mi yɔalɛ man Muthɛ. Cɛ Parwek garɛ ri lar ciör man garɛ man Muthɛ. A gisi ni jɛ ni gaar mɛ ciaŋ lär ciöt man Muth mɛ. Amäni man Abraham gaar mɛ ciaŋ lär ciöt mɛ ka dee man ni kiɛn cɔl gaar. Ɛ jɛɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ wee dhuk. Duɔ̱ɔ̱r cɛ wee dhuk dhar Jubɛ. Wɛŋɛ kɛ thɔm. Wɛŋɛ kɛ thɔm ci duɔ̱ɔ̱r cɛ wee dhuk dhar Jubɛ. Ɛ täädi mani ciöt man Kiir ba go̱o̱r. Ɛ Kiir ba ciöt man ba go̱o̱r. Ɛ täädi mɛ. Ŋa̱ckɛ ri ciöt ciɛ da̱a̱ yɛn. Ɛ täädi pay ba ku cɔl ɛ Kiir a yɛn kɛ ba ku cɔl ɛ Kiir ŋa ba ku ben ciöt ɛ täädi ciöt man bi ciöt man ku pa jɔɔy ɛ täädi. So all of us, be happy. Teni kɔn thi̱n yɛn man ɛ dapä. Ŋa̱c jɛ wä ko̱r. Gua̱th ni diaal tɛkɛ lath ɛ ko̱r. Yɛn ɛ ko̱r mi la bi lakin ko̱r. Kum ni wä canɛ ŋɔa canɛ kɛ jiɛc ci mi ca ŋɔa kɛ wä run. Kä wun liɛt. Ca ŋɔa kɛ wä run kä wun liɛt. Wa ca käp ca jɛ wun liɛt. Ca ŋɔa ca käp thi̱n mi nan. So kä ci na thiee kɛ luri. Diɛw jɛ luri ka ŋa̱c tɛ tɛ yar mi ri nyɔ jiɛn thi̱n mi la jɛ kɛ luri tɛ yar. So ca wun liɛt ca käp. Ɛ IO, kɛ White Army ci rɔ nyɔk mɛr jɛ. Ko tɛ ŋuɛ̈ni a diɛn mat ca la nikɛ. Tɛ ŋuɛ̈ni ŋuan ti jiɛn. Ti cop gua̱th ti wäkɛ thi̱n ti ben gua̱th ni naan bä kä cikɛ cop. Ca lar kɛ nikɛ ni nɛ ci ŋa̱n cop gua̱th mɛnɛ. Ɛ jɛ dee lar yɛn nɔnɔ. Kiir jɛ riŋ waw ni. Inɛ de kɔn tiakä Jubɛ bɛ ku bany in Jubɛ. So tɛn pa̱ny Kiir riŋ ɛ waw. Jɛn bia ŋa̱c ni jɛn wärä diaal. Kiir riŋ ɛ waw. So ci Puɔl Nɛŋ wä nhiam wɛ dhɔr rialikä. Wa dhɔr Kiir. Wa rialikä kä waw. Jɛn dee lar yɛn ɔ. So kɛn in ben ŋäraar, ram mi kɛ liŋ, bi ŋa̱c in wun ni, ci Nuɔɔr ca kär kuany kɛn kɛn ni di kɔn lɛr kɛ kɛɛl a yu kɛn nath ca kär kuany kɛn ca dhɔr mɔ ca luɔc thin. Tadi mɛ, cɛ Puɔl Nɛŋ Cɔl ca di naŋ ni wä run di mi di ca nyɔk a luɔc jɔw than di a luɔc jɔw. A wee Boor. Ɛn tɛ̈dɛ mɛ mɛ karɛ käth ku kuany mɛ kanɛ käth ku nyɔk kueny kɔŋ wee Boor. Bɛ ku la duundan cɛ bi la duun ku wee tɛ di mi di mɛ ya biɛl pamɛ a naŋ Boor. Ɛn tɛ̈dɛ mɛ bɛ ku la White Army kɛnɛ a i̱ wee ba käth kuany kɛ ya käth bi kuany. Ci ram bi al jiök kuany käth kɛ cu käth kuany. Kɛ ca i̱ bi jiök bä garɛ ba käth kuany kɛ ca käth bi kuany. Jiök ku la kɛn garɛ piny. Koni ni a garar nɛ di te piny. Nɛ di kɔn te piny a garar yɛn mɛ kɛn ba käth kuany ba käth ba kuany kɛn. Kä mi ca käth bi kuany kɛn, ɛmɛ go̱o̱rä nɛy ti kɔn di kɔn te piny kɛnɛ White Army te piny. Ɛmɛ go̱o̱rä kɛ. Cakɛ bi kuɔ ba yɛn kuany ɛ käth, kä cakɛ bi cuɔt ɛ käth kuany. La rɛy na tɛkɛ luaat. Rɛy na tɛkɛ luaat, ti nyin di ti kar nɛn di dho̱o̱ dho̱o̱ di ji̱n cuɔr kɛ riɛm nath kɛn. Luaat tɔ ba jɔ lieny bi na käth kulɛ kuany. Diɛ wä jɛ nɔnɔ min pen wä nɛn. Ɛ jɛ nɔnɔ. Jim, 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 Jim Simon Gai, mal ma di nya Jim, mal ma di lɔŋ nya Jim, Jim, mal ma gɔaa lɔŋ. Ci man a i̱ wä jɔɔy kɛn man White Army jɛ jɔɔy kä South Dakota. Hey, ca ŋä moc kɛ tham man White Army kä South Dakota. Ca ŋä moc kɛ tham nyalɔ kä South Dakota. Hey, cia nɛn yɛn i̱ diaal. Ca ŋä moc kɛ tham. Ca ŋä moc kɛ tham. Jim mal, Juba mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ. John, sorry, John. John Kutey mal ma di lɔŋ mal ma di. John Kutey mal ma di kä South Dakota mal ma di lɔŋ. News ɛ wo. A dhɔr käp thar Jubɛ kä ci Kiir cɛ di nyɔk ɛ withdraw thɔŋ ɛ weer rɛy lɔkä mi. Cikɛ jiɛn ɛ wä run. Cikɛ cop. Ca nyɔk ca rɛy Jubɛ kɛn kuɛ kä jiɔ cia bi cop. Yɔ, yɔ, wa, yɔ, wa Puɔl Nɛŋ yɛ bi cop. Wa Puɔl Nɛŋ yɛ bi cop jɛn ɛ wi̱i̱ kä. Ɛmɔ ɛ Puɔl Nɛŋ bɛ raar ɛ run waŋ ji̱ ri̱i̱ raar. Puɔl Nɛŋ riŋ a dhɔr Kiir, riŋ a dhɔr Kiir nɛ ba dhɔr kärɛ kak kueŋ. Mi riŋ a dhɔr Kiir wä run. Bakä mi na mi riŋ a dhɔr Kiir mi a ŋa̱c kɛn nɛ. Ɛ tɛ dhɔr mi a käp mi thieenä kɛ lori. Kiir wiee ciɛ Puɔl Nɛŋ cɔl Puɔl Nɛŋ wiee ciɛ riŋ ni kɛ bieyni. Riŋ ɛ ni kɛ panthalon mi ci mɔ kaki. Cɛ jiök ɛ wee ku luny ɛ kuɔn ɛ bar kɛ dhɛl bi cieŋ wä rial kä. A jɛ riɛk in kamɛ nin. Ci bi thäm ɛ kulɛ wuur. Ɛ kulɛ wuur kɛ ti kɛ rɛy Jubɛ. Ci kɔ rɛy thor biɛt ci lɛ mi wä ka thur ni kɛ jam Puɔl Nɛŋ ciɛ dɛ liw tek yɛn rɛy diali. Puɔl Nɛŋ wuur rɛy Jubɛ kɛ ti kɛ. Ca cɔl ɛ Kiir kɛ talpun mi lel. Ɛ ca käp. Ŋäcni wä ca jiɛc wan käp. Puɔl Nɛŋ mi riŋ a wä run bi na riŋ a bak bi na ŋäcni a jiɛc wan ɛ a käp. So jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Jɛn ta̱a̱dɛ nɔnɔ. Jɛn ci duɔth ni guamä tɔt. Ila cɛ juɔc cäŋ dan yɛn nyier ɛ kueŋɛ yɛn nyier ɛ kɔn tekä Juba, yɛn ɛ kɔn tekä Juba ko̱r ɛ cɛ dat ni. Cɛ gat ɛ juɔc yɛn la niɛn ɛ kɛ biey ni lar yɛn ɛ yɛn ɛ go̱o̱r mɔŋ. Cɛ juɔc ko̱r ɛ cɛ dat ni. Yɛn nyier ɛ kä yɛn män ko̱r ɛ cɛ dat ni. Kä cɛ yɛ jiö mɛn ɛ yɛn gar ɛ a raa la nin kɛ bantholon rɛy diɛɛrɛ kä kɛ nin kɛ tracksuit nan kɛ ri̱t dee kɛ thuralɛ. Cɛ rɛ dee yɛ gɔaa ko̱o̱m wa yɛ wä joc. Ko̱o̱m gɔaa bi wi̱c wä ɣɔr thi̱n ɔ. Mi wa kel ciëlɛ yɛ, wa kel ciëlɛ wuɔ̱ɔ̱r. Ɛ rɛr bi mi ni diɛn bi yɛ ku bɛ kulɛ jal kɛ ji̱ bɛ kulɛ wee ji̱ rɛy nath. Gaara mi wi̱n yɛ lɔrä. Mi wi̱n yɛ lɔrä iduël ta̱a̱ kä Jubɛ. Ba̱a̱rä kɛ rɔɔdɛ bɛ yɛn ɛ gat bɛ a kɔn juɔc raar iduël li̱t dee kɔn ka thurɛ kulɛ ji̱ dee play wä thil kɛ thurɛ dee. Bɛ go̱rä walɛ gat rɔmɔ bɛ play ni walɛ bia̱a̱c dee gat rɔmɔ bɛ a kulɛ juɔc raar ŋäni a ŋa kɛl kɛ ciek rɛ iduël mëë kuël kɛ raar. Kuël kɛ raar wee wä thok lɛ deny kuël wuur. Kuël wuur yɛn ɛ. A jɛ ri bi tëë gat ri Jubɛ bɛ play ni walɛ bɛ gat ri Jubɛ jɛ yɛr ri jɛ tha bi kul bi thaŋ kun wur ɛ wuɔrɛ. Bɛ moc play ni walɛ. Bia dee ni walɛ bɛ play gat ri bɛ la wur bɛ la ki̱r raar iduël bi rɔ barɛ bɛ play ni walɛ.